Batuk dan tenggorokan gatal dapat disebabkan oleh berbagai hal seperti reaksi alergi, perubahan cuaca, polusi udara, atau kondisi medis tertentu. Sebelum mencari obat di apotik sebagai langkah awal, kita bisa mencoba cara alami untuk meredakan batuk dan tenggorokan gatal tersebut dengan bahan alami yang mungkin sudah tersedia di rumah. Cara ini tentu menjadi solusi aman dan murah karena obat batuk dan gatal tenggorokan dengan bahan kimiawi memiliki efek samping bagi kesehatan lainnya. Bahan yang digunakan, 1 ruas jahe. Jahe memiliki komponen zat aktif yang bisa membantu mengurangi gejala pilek, batuk, dan sakit tenggorokan. Komponen tersebut adalah gingerol dan sogaol yang bersifat anti radang, antimikroba, serta antioksidan. Jenis rempah ini dapat memberikan rasa hangat sehingga membantu melegakan tenggorokan. Alhasil, batuk pun bisa mereda lebih cepat. Bahan yang kedua, 2 ruas kunyit. Kunyit merupakan salah satu obat tradisional yang dipercaya dapat untuk mengatasi radang tenggorokan. Kunyit mengandung zat kurkumin yang memiliki sifat anti radang atau antiinflamasi, di mana kurkumin akan bertindak sebagai penghalang enzim yang berkontribusi menyebabkan peradangan dan menimbulkan rasa sakit. Dengan demikian, kunyit menjadi obat alami untuk melawan infeksi pada radang tenggorokan. Namun, sebelum kita lanjut, jika kamu menyukai video ini dan ingin tahu lebih banyak lagi tentang info-info kesehatan dan ramuan-ramuan yang berbahan dasar alami untuk kesehatan dan kecantikan badan, silahkan klik lebih dahulu tombol like dan subscribe serta tinggalkan komentar kamu sebagai tanda support channel ini. Langkah selanjutnya, siapkan panci. Masukkan irisan jahe dan kunyit serta tambahkan 2 gelas air. Bahan yang ketiga, 1 sendok teh cengkeh. Cengkeh dipercaya bisa mengobati batuk. Hal ini disebabkan cengkeh mengandung senyawa fenolik seperti eugenol dan asam folat yang bersifat antiinflamasi, antibakteri dan anti batuk. Mengutip dari buku berjudul Tanaman Potensial Berkhasiat Obat Cengkeh Temulawak Jahe Kunyit Kencur Serai, karya Suharman, cengkeh bisa mengeluarkan dahak dari tenggorokan. Cengkeh ini juga membantu dalam meredakan peradangan faring, rongga berlapis membran yang menghubungkan hidung dan mulut ke kerongkongan. Selain itu, juga membantu kita menghilangkan rasa gatal di tenggorokan akibat batuk kering. Rebus ramuan ini selama 10 menit. Kemudian tambahkan air jeruk nipis. Jeruk nipis merupakan obat batuk herbal. Jeruk nipis ini bersifat antibakteri dan mukolitik alias peluruh dahak. Perasan jeruk nipis ini dapat membantu tubuh untuk mencoba memecahkan lendir dan mengeluarkannya dari saluran pernapasan. Hal inilah yang membuat jeruk nipis mampu mengobati batuk. Vitamin C yang ada di dalam jeruk nipis juga berguna untuk mengurangi rasa sakit yang disebabkan oleh batuk. Selanjutnya, tambahkan 2 sendok teh madu. Madu ini, selain untuk menambah rasa, madu juga efektif meredakan sakit tenggorokan yang disertai batuk. Sejumlah manfaat tersebut dapat terjadi karena madu memiliki banyak kandungan berkhasiat di antaranya antimikroba, antivirus, serta antidiabetik.
adanya sejumlah kandungan baik tersebut membuat madu efektif menyembuhkan infeksi dan peradangan, salah satunya sakit tenggorokan. Minum ramuan ini selagi hangat 2 kali sehari di waktu pagi dan sore hari. Terima kasih sudah menonton video ini, dan bila dirasa video ini bermanfaat, silahkan Anda bagikan di media sosial yang Anda punya. Dan sampai jumpa di video-video resep alami selanjutnya.